nei momenti di euforia o di serenità il cuore è la nostra guida nel mondo il mio cuore il mio cuore è una finestra il mio cuore è uno scivolo può essere chiuso il mio cuore o completamente aperto certi giorni è pozzanghera certi giorni è macchia certi giorni è un'uvola gosia di piozza certi giorni è minuscola ma ciò che è minuscolo può crescere crescere e crescere il giorno è una barriera tra me e il mondo altri giorni è un sussurro si sente appena certi giorni è spezzato ciò che è apprezzato si può riaprire è un cuore chiuso si può sempre riaprire il mio cuore è un'ombra e luce e guida chiuso e aperto dipende solo da me grazie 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 grazie